Hello guys, welcome to Let's Talk English. Y en la clase de hoy vamos a ver estas palabras aquí, chicos. Estas palabras aquí empiezan con la letra T. La letra T en español y en inglés es diferente, ¿sí? El sonido es diferente. La letra T en español es fuerte y seca, ¿sí? Es Tony, tiempo, Tom, ¿sí? En inglés tiene un sonido y ese es el sonido con palabras que tienen la letra T. Por ejemplo, vamos a checar la pronunciación de estas palabras. Time, take, tell, table, teach, talk. Así se pronuncian palabras que tienen la letra T.